¿qué onda? ¿Cómo están? Yo soy Mitch y esto es Tinta y Hoja. Bienvenido y bienvenida a este canal. Por si nunca habías estado por aquí, acá hablamos de libros y de webtoons y en esta ocasión vengo a contarles un poco de lo que ocurre en el capítulo 198 de Lore Olympus o Cuentos del Olimpo de Rachel Smythe. Y a ver, estoy emocionada porque a partir de este video quiero intentar un nuevo estilo de edición de video que incluye efectos de sonido para que sientan un poco más ambientado el asunto. Entonces déjenme en los comentarios si les gusta este estilo de video. Y pues bueno, sin menos preámbulo, antes de empezar no te olvides de suscribirte y activar la campanita de notificaciones para que estés pendiente a cuando yo suba un nuevo video. Y sin menos preámbulo, vamos a empezar. El capítulo 198 se llama Perséfone lee. ¿Qué? Bueno, esto no es como yo lo dejé. Está tan callado, ¿o no? Señor, ¿está bien? Oh, está dormido. Qué raro. Todos están dormidos. Estoy viendo un patrón aquí. Creo que debería ir a su casa. Pienso que no debería estar así de nerviosa. Dioses, está exactamente igual. Basta. Solo es una casa. Él de seguro, él puede que no esté aquí. Ninguna luz prendida. Ay, tal vez no está en casa. Aidonius, Big John, Cordon Bleu, Fudge, JP, Melly, Mushroom, Rosel. No, ningún perro. Deberían de estar en la guardería, supongo. Nada. Ay, ¿qué es ese olor? Todo está podrido. Él mantuvo una habitación igual. Pero estas son nuevas. Querida Perséfone, feliz cumpleaños. Aquí tienes algo para mantenerte caliente cuando yo no lo pueda hacer. Con amor, Hades. ¿Cómo eso puede ser tan romántico, pero al mismo tiempo tan sexy? Todos estos son regalos de cumpleaños para mí. Él debió haberlos seguido comprado. Ay, no va. Mis estándares están hasta arriba. Ay, me queda como un guante. Yo sé que soy una mala vegetariana ahorita, pero no puedo negar la calidad que esto tiene. Ok, ya deja de jugar y vamos a buscar pistas. Tal vez oficina sea un buen lugar para empezar. Oh, no uses su chaqueta, Perséfone. Tú no estás así desesperada. Sí, en realidad sí lo estoy. Me escribí una carta. Qué elegante. Querida Perséfone, mi terapista me asignó la tarea de escribir cartas de lo que yo le diría hipotéticamente a las personas, lo que siento por ellas. Y aunque esto se sienta ridículo de admitir, dado que solo nos conocemos por solo 4 días, yo ya tengo sentimientos hacia ti. Amo la manera en la que me tratas y me quiero sentir así todo el tiempo. ¿Él tuvo sentimientos hacia mí desde el inicio? Pronto vamos a estar juntos. Ahí estás. Te hemos estado buscando por todo el hogar. Disculpa, pero ¿quién es nosotros? ¿Quién eres? ¿Hermes? Y así acaba el capítulo 198 de Lore Olympus. ¡Qué nervio! ¡Qué nervio! A ver, yo aquí huelo a gato encerrado. Vamos a empezar con la discusión. No sé qué está pasando porque definitivamente este sujeto que vimos, ok, se ve como Hermes, pero no es Hermes. Dos cosas. El ojo. Cronos. Motherfucking Cronos regresó y eso solo me hace preguntarme qué caramba, qué está pasando, ¿dónde está Hades? ¿Dónde está? O sea, yo me muero si llega a estar en coma. Ya suficiente tuve en el inicio de la temporada cuando Perséfone había huido, cuando ya saben todo ese drama que hubo. No, en verdad, no estoy lista. También hablemos de Hades. Como el hecho literalmente de que decidió comprando sus regalos de cumpleaños. Me voy a morir. O sea, todos los años él tenía la esperanza de que ella regresara.
Si mi hombre no es así, no quiero nada. Yo sé que esto ya lo dije muchísimo en el canal, pero en verdad Hades es el estándar para mí, ¿saben? Ustedes díganme qué opinaron de este capítulo. La verdad es que aquí empieza lo bueno, muchachos. Aquí empieza lo bueno. Muchas gracias por regresar al canal otro fin de semana más. Y nos vemos el siguiente sábado con otro capítulo. Igual no se olviden de decirme si les gustó este estilo de video con efectos de sonido. La verdad es que se me hizo divertido. Es un poco pesado, pero la verdad es que quería subirle un poquito de calidad a los videos. Entonces díganme ustedes qué piensan. Muchas gracias y nos vemos el siguiente video. Bye.